third position rai sai. Hpraw ai lahkawng, hpraw ai langai, jum ai gaw, lap ai lata hte key C third position, root position, second position, third position. Hpraw ai lahkawng, hpraw ai langai. Note gaw G C E. Maren sha re ai, G C E. Lap ai lahkra lata hpe anhte ni lu sai nga jang, whole note hte shaman na, one, two, three, four. Ni, ndai key C hkrang hpe A kaw e, A note kaw e wa htawt dat na. Note ni gaw A, D, F. Dan yang gaw, D minor third position hpe lu mat ai. C third position, D minor third position, kalang bai anhte ni, ndai D minor third position hkrang hpe e, B nga ai note de e, htawt dat na me di dat sai nga jang, anhte ni E minor third position lu ai, note gaw, alphabet gaw, B E G re ai. C third position, D minor third position, E minor third position. Dai hkrang hpe e, C note kaw e htawt dat sai nga jang, anhte ni C F A nga note hpe dip dat sai nga jang, key F byin mat ai. Key C, D minor, E minor, F. F dip da ai hkrang hpe anhte ni gaw, D nga ai note de htawt dat jang gaw, note na alphabet ni gaw D G B. Dan yang key G byin mat ai. C, D minor, E minor, F, G. Anhte ni G dip da ai hkrang hpe e, E note de e sit dat sai nga jang e, A minor third position lu ai, E, A, C rai nga ai alphabet ni gaw. Key C, D minor, E minor, F, G, A minor. A minor hkrang hpe anhte ni gaw F nga ai note kaw e htawt dat sai nga jang e, B dim kawp lu ai. Dip da ai alphabet note ni gaw F, B, D rai nga ai. Key C, D minor, E minor, F, G, A minor, B dim. B dim kaw na bai sa jang gaw, key C bai du mat ai. Whole note hte shaman na metronome hpe hpaw da sai. Half note hte bai shaman na. Quarter note hte bai shaman na. Nai la gaw eighth note hpe nai hku shaman na, one and eighth note one beat ngut sai, two and eighth note two beat ngut sai, three and four and three beat de four beat ngut sai, one, 1, 2, 3, 4 beat hpe pawng sai nga jang, 1 and 2 and 3 and 4 and. Okay, dai hku de shaman na. 3, go. 1 and 2 and 3 and 4. 1 and 2 and 3 and 4. G. A minor. B dim. C. Dai exercise ni shaman ngut sai nga jang, anhte third position C family chord hpe lu masai hku re. C round chord hpan rai nga ai, C, G, A minor, E minor, F, C, D minor, G. Dai hte mahkawn hkawn yu sai nga jang, anhte ni mai mahkawn masai. ပြည်ထောင်စုတိမ်တွေကို ငါငယ်ကြည့်နေစဉ် ကျွန်တော်တို့မင်းလေး ကိုယ်နာမရှိခဲ့ပါ အိပ်မက်ဆိုးများနဲ့ ကိုယ့်ဘဝကို ညီမလေးမင်းနားလည်ပါ။ C, A minor, F, G chord hpan rai nga ai mahkawn hpe. နောက်ဆုံးလုံးချယူနိုင်ရော နောက်ဆုံးလုံးချခင်းစနာ နောက်ဆုံးလုံးချရောင်းငါနာ မြေစလုံးဖြီးချောင်း တဲ့ ယူတဲ့ခုမိုင်က C, A minor, D minor, G ဖန်ရဲငါ ယေရှုကြောင့်ငါအသက်ရှင်သည် ယေရှုကြောင့်ငါသီချင်းဆိုသည် ယေရှုကြောင့်ငါပြည့်စုံသည် ယေရှုကြောင့်ပဲ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ G na mahkawn hpe di ga nga yang, shi gaw C, E minor, D minor, F ထက် G ပါဝတ်တယ်ငါ ငါတို့ပြည့်တဲ့ကြောင်းတွေလိုက်ဖို့မသိပါနဲ့ လုံးပွဲတွေလုံး လုံးပွဲတွေလုံး ကစားကြမဟုတ်ဘူးငါရဲ့အတဲကို တဲ့ကွေးတဲ့ကြောင်းတွေလိုက်ဖို့မသိပါနဲ့ လုံးပွဲတွေလုံး လုံးပွဲတွေလုံး ငါတို့လည်းနေဝမ်းနေပေးစရာမလို အဲ့ဒါညီလူမလူမခွန်ညီဖက်တဲ့ခုမိုင်ရှမန်နော် ဒါကြောင့်အဲ့ဒါညီ C third position တဲ့ C family chord ရောလူဝါနာခုရဲ။